Tiga lagi ya. Satpol PP Diserahkan oleh ketua panitia ya. mengucapkan Dirgahayu Bhayangkara 73. Kami menolak kerusuhan, kami cinta perdamaian. Kami perwakilan MUI Kabupaten Pakpak Barat mengucapkan Dirgahayu Bhayangkara ke-73. Polri luar biasa. Kami menolak kerusuhan dan kami jual-jual. Petugas kebersihan Kabupaten Pakpak Barat mengucapkan selamat ulang tahun Bhayangkara ke-73. Semoga Polri makin dicintai masyarakat. Dirgahayu Polri, jual-jual. Sama seperti dirimu, ingin cinta, ingin kasih, ingin sayang.